Oi, me a ungil tutau el mo er a rokui el chad el kuk mo sebechir el tune in el mer tia el tokubets el program er a TMC. Chelecha el tutau e a guest er kemam a rechad er a Palau Behavioral Health Council, Advisory Council. Me kuk tia el techall e kuchais er kid el rokui el uasei a Elenita Bernie Brel a chairperson. Jose Ise a vice, a Pastor Balku a faith-based representative. Me a ungil tutau el mer kemiu el tedei. Ungil tutau. Kom saul el ousbech er a TMC el kuk domerk er tia el program er kemiu el mo er a rechad er a Belau el rokui. Chelecha el tutau e tia el talk show a di ultuil er a osengir me a urerir tirka el kirir a mental health er a rechad er a Belau. Me ng soak el bai di nguu el mer tiang, e mereng a sulir, e kuk olkiung el odersii el mo er a Benny. Me a lsekum a, let me just call you Benny. I'm sorry. I say, good. E a cheldecheduch a merael e ng ngar er ngii a kerik ak di ongechir a delongeled e ke. Oh. Me a olkiung a ngar er kau. Kmal mesaul e a uchei er a domuchel e me kulengit er a Pastor me lerellii a kakedeb el nglunguuch el kirel tia el talk show er kid. Rubak el Dios a ngar er a eanged, aki mei er medam er chelecha el tutau e kmal mereng a sulem. Me saul er tia el techall el sebecham el obengkel a Rubak er a Idung, a bechur a Rubak er a Idung, e Chedam el Dios, e mo ngar tia el talk show e Chedam el Dios el mo ouchais e mo olecholt aike el tekoi el ngar er a rengmam el kirel a belumam me a rechad el kilngar er a chelsel. Me aki olengit me a llomes el reng er kau el Otikai, kau el uldesuam me a rengmam el mo er a ulebengelel tia el talk show. E a rechad el orrenges me a rumes bo lengai a klengeltengat er a chelsel. Ki mereng a sulem el di blechoel ngar er a ngklel a Jesus Kristus a Osobelam. Amen. Amen. Omuchel e Pastor. Omuchel. Mada me a lmuut me a ungil tutau el er a Idung e. E a kot aki kmal mereng a sulel a TMC me a staff er a TMC el kongei me aki mei e kede mo dmak el ouchais a bebil er a tekoi el ungil a kid me a rechad er a Belau me a rechad el kiei el ngar er a chelsel a beluu bo le understand el kmo se ngera uldesuir a rechad er a ureor me a Palau National Behavioral Health Advisory Council el kirel a osebecheklel me a lechub e ng tebechelel a ungil el uldasu me a ungil klengar el ngar er a chelsel a beluad, er a chelsel a beluad. Aki melatk el mo ngar er ngii sel mo closure er a program a mo November 24 er a 2025 el mo er ngii er a Ernguul. A uchei er a dolemolem e di kuchais er seikid e kulengit e invite a ngii di el chad el soal el me melatk el me ngelakl e ng sebechel el di me join in er sel sils er a 9:30 el mo lmuut er a 5 PM er a ita sils. Betok aike el programs el mo ngar er ngii el ngar sei me ng sebeched el mo part er ngii. Me aike el kora theme me a lechub e ng motto er tia el Mental Health Awareness Month, It Takes a Village to Care, me a lechub e ng sel chimong a kmo se Festival of Life, sel bo de conduct er ngii er a Monday er a next week. Aike kid el teblong a theme el ki mo ousbech e okor e conduct er tia el program e a kulengit me a dolemolem e kuk nguu a techall e ng omsang a Vice Chairman Isem el dirrek el bo ledung a sesei e dolemolem er a program er kid el tutau. E se kom kmal mesaul bek el chad er a viewers. E di ua ikel dilu Pastor, tia el Festival of Life a ki molatk el mo mengedmokl er ngii, mla mo terrekokl el mo er ngii er a November 24. El di mo er ngii er a Ernguul Park. Sola e di ua ikel dilu a se ng kmal betok a ungil programs el mo er ngii. El uldimukl er a essay er tirke el aika el bek el skuul el rokui, high school, sel tir a mengedmokl a essay er tir, e a winners a mo menguiu a ikel essay er tir sel sils. Dirrek el ngar er ngii a art el mengedmokl a rengalek er a skuul from kinder el mo lmuut er a 12th grade. E a winners a dirrek el mo display a ikel art er tir. E kid a mo kudmeklii a calendar er a mental health. el ousbech aika kid el siasing el kuk mo besichel tia el calendar me ng ua ngar er a blai el di omeklatk er a rebek el chad er a ikel kired el melatk el tekoi el kirel a mental health. E chair, kam. Kom kmal mesaul Teru me ngka el rubak el ngoikid el mer tiang me ng sebeched el me smaod aika kid el meklou a ultutelel el dongetmokl el kirel a sei kid el sils el doleker er ngii el uase Festival of Life me a lechub e ng Berremakl. Berremakl. Klengar. Klengar. A uldasu el kirel tiang a milkedmokl el oeak a sei kid el Mental Health Day me a lechub e ng Mental Health Month. Me tirke el chad el te mla survive er a tekoi er a omelim el rrom me a lechub e ng omla mecheldekol el mla quit me le ng, so they survive or te kuk mla mo imik er aike kid. Osisiu el taem e ng mla er ngii sel cancer month, me ng dirrek el aki mo dakdak aike kid le ng kora di aus el tekoi. E mo launch me a lechub e aki mo nguu tia kid el Berremakl el Klengar el Festival of Life el me ochotii a mera el moktek er ngii a mental health a dirrek el kora tekoi el sel domes er sel kora kngtil el kede uase, o ng tirke el smecher, ng di mera er ngii a eke el rubak a uasei, sel ungil a mental health er kau, e ungil a klengar er kau. Le mental health a kudmeklii a uldesuem me a reng er kau. Me ng mo sebechel el ungil, me ng lmuut er a omsmile me ng ungil le ng ngar er a reng er kau. E sei kid a ki mo merek er ngii. Mo er a, it's okay not to be okay. E ng di ng kirem el kuk mo er a ta er a chad e ouchais e ng ngosukau ngike el ta er a chad. So, a mental health a kot el klou a ultutelel le ng part er a klengar er kid el diak di chitii. Le ng kirel spiritually, mentally, and physically, emotionally, e ng kired el mo ungil tia el mental health er kid, me kede mo ungil chad er a buai. E sei kid a ki mer tiang e ouchais er tiang, di tia ki mo merek er ngii er a skuul, e mo er a beluu. E ng di aki oumera el uase ng diak el sal enough. Uldum aki me olengit el uasei, me kuk bem stop er a Ernguul Park er a Monday, November 24. E mo sel uase ngera ikel services me a lechub e ng ikel programs el tia el Behavioral Health Advisory Council a ua el support er sel Behavioral Health Division er a Ministry of Health el help er ngii me ng progress aika el services el loruul. Me kemam a ua aki di mo olengeseu el support aika, aki ua aki di mo support aika kid el program er ngii le ng part er a federal requirements. Ng di ng klou a ultutelel e kemam a dirrek el link el mo er a community. Aki link el mo er a community el uasei aki ousbech a ngeso e bem ngesukemam. Me ng aika kid a kora overall el chisel tia kid el behavioral health. E ngar er ngii a ikel detail el services that we will, aki mo ouchais er kemiu sel, sei kid el sils. Osisiu el taem e ng aike el services er a hospital el ngar er ngii a dirrek el te mla kongei el mei er a Ernguul Park, e mo er ngii a tebelir el mo ouchais aika kid el programs er tir. Me a rebek el chad a lemei, e te mo sebechir el medengei el uasei tia kid el administration a kuk ngerang meruul er ngii, tiang tekoi er a omlam el tekoi me a omelim el rrom, me aika kid el telengtengil. E kot el betok aika kid el services el diak a rechad el kmal medengei. Sel om stress, ng sebechem el mei er a behavioral health e te osisechakl el uasei mekerang e maintain er tia el stress er kau me bo lak mkurusi. Simple thing is that. Mekngit a uldesuem me a lechub e ng mekngit a rengum, mo mengedecheduch er a techang. Ngar er ngii a dirrek el ngar er ngii a talk show, a dengua el 775 talk el sebechem el mengedecheduch er a ngii di el chad, a ngii di el taem el kirel a ngii di el tekoi el soam. Soak el ouchais el uasei ng kmal betok a rechad el utilize er sei. 775 talk. Talk, yeah. Okay. Sel, me ak kora di ungil mo er sei kid e kuk olengit er kemiu me aike el blak, di blak dung el sebechiu el kbung. E a kmal mesaul a chairperson er a Idung, e a ta er a kmal moktek er tia el program a Tiang a ongoing, tia melemolem el program er a bek el sils er a klengar er kid. A ta er a kmal sel main el point er tia el program a kmo uasei, kede mekerang e sobecheklii a uldesuel a chad me melemolem el selbechakl e ungil, ongerung e kede mekerang e mo torbengii a usbechellel a me a lechub e ng ngeiul a, ng uldirekork el ngeiul a mesisiich el kar. Le a kousbech er sel tekoi el kmo se uldirekork el ngeiul a mesisiich el kar le ng oumesingd el tiang a mla mo problem er a beluulechad el rokir. E a lsekum e kid a rechad er a Belau el kmal imis el kekerei el beluu e mla mo feel er a impact er tia el tekoi, e ng mla mo kired el outekoi er sel kmo se it takes a village together. Ng kired el ousbech er a chimo el beluu el mo omekerreu e mesebechakl er tiang me a rengalek el merael mei a mo sebechir el dongchii a kmo uasei, me a lechub e te suubii a kmo uasei, ngera kirek el meruul er ngii, me a ngera kirek el diak kuruul er ngii, me ng sebechek el mtebechelii e sobecheklii a klengar er ngak el kirel a merael mei el klengar. Me a ta er a tekoi el kmal di blechoel el me udik er a uldesuek me a renguk e ua le keal tobed er a uldesuek er a bo er a idung a kmo uasei, diak lungil a kngar er ngii, e a merael mei el telecheroll el bo loker el kmo se ngera me tirkang a mla er ngii e dimlak el sebecheklid er tia el teletael. Me ng kora diak el soak sei kid el tekoi el kmo se ak mla er ngii e dimlak kudmeklii a ngerang el mo sobecheklii tia el merael mei el telecheroll. Me kede mekerang er chelechang, a rubekul Belau a mla er ngii a tia el durt el forum er a rubekul Belau a mlo touch a mle imis el betok el rolel e ng mo sebeched el torbengii a usbechellel a illegal drugs. Me ng te mla mo meruul a legislation el kmo uasei kede mekerang e torbengii tiang, me ng diak el mo osisechakl el mo er a rengeleked el ngar er a elementary el uriul er a 15 el rak, e tirka el ngar er a elementary er chelechang el 10 a rekrir me a lechub e ng 11 a rekrir a uriul er a 15 el rak me a lechub e ng 10 el rak, te mla mo lluich me a derengel a rekrir el mla mo kired el ousbech er tir. E a lsekum e te mo er sei kid el rak el bechil a kired el ousbech er tir el telemall a uldesuir, e ngera usbechellir, te di merael el lulekoi. Me a kumtab e kmal melebedebek er a renguk er chelecha el sils el kmo se aika el tekoi el dedung er chelechang bo lsebechel el morrenges el mo er a rengeleked me a rechedam me a chedil me a beluu, me bo lodengei el kmo se te ngar er ngii a rechad el diak de blechoel el mesterir, ng di te omekerreu el kirel osebecheklel a ungil uldasu me a ungil klengar er a rechad el merael mei. Me tia el program el bo doruul er ngii er a November 24 a mo ouchais aike el rokui el omesodel a mo tuobed el ngar sei. Me a ngii di el chad me a lechub e ng ngii di el ngalek er a skuul el me te ouchakl a sebechel ngmai aike el information el osiik er sei kid el sils. Me tia el talk show er chelecha el tutau a kmal di mo ouchais el kmo uasei, ngera aike el berredel a uldesuir me a rengrir a rechad el melatk el orreked e mesebechakl e mengeluolu er a uldesuel me a rengul me a klengar er a ngalek el ta er a klebesei e mo medengelii a value er a klengar er ngii. Sel kot el soak el melatk er ngii el tekoi er a bo er a idung a kmo uasei, bo lodengei a rechad el kmo uasei a rengalek el merael mei el kmo uasei ng diak a copy er ngii el ngar er a ngii di el ker. Ngak a di ngak el tang el chad er tia el beluulechad. Sel lobutek a medakl e ng mla mo diak a balkuu. Sel lobutek a medal a ngii di el chad e ng mla mo diak ngii kid el chad. Me ng ungil a dosuub el mo mtebechel a bebil el tekoi el ngar er a klengar er kid el orrekedid, me ng ngar er ngii a bebil er a tekoi el sebeched el kudmokl el mo suobel el medechel el kirir a rengalek el merael mei. Sei a kmal kumdasu e ngii point el kid a mengedecheduch el kirel el kmo uasei kede mekerang e sobecheklii a uldesuel a chad me ng melemolem el ungil, e mekerang e osisecheklii a ngalek me a lechub e ng ngii di el chad, me ng diak el bo lolai a mesisiich el kar el ngelakl er sel kirel el melai er ngii. A kulekoi er ngii el tekoi a kar el dolai er ngii a ikel prescribed medicine er a hospital. E a ikel ngelakl er sei a ungil a dolatk el kmo uasei lak lebo er ngii. Ngar er ngii a kot el hale ng soak el mo medengei el uasei ng ngera el tekoi er a Belau. Festival of Life. Bellemakl el klengar. Bellemakl el klengar. Bellemakl el klengar. Dirrek el dikea dodengei tekoi er a Belau. A bellemakl me a berremakl a teblo el kakerous el tekoi. El a sel bellemakl a mesaod er a uaisei. El bebil er a taem e kede kora ikang e kmal mo ngelomel el meketeket. E a chad a okiu se a ngera me ng kmal bellemakl el osengem. Exactly. Okay. Ak kot el ungil a renguk el omes aika el tia el program er kemiu e le ng ngar er ngii a tekoi el witness er ngii a kumdasu e ng mla mo out of hand. El diak el tia el de witness er ngii el mekngit el kar. Tia el de accept er ngii el uaseng ng mla mo diak el mekngit el kar. I see. A ngelekek a dirk milechell a bechil er a about 3 months, 4, 5 months ago. Me ng mlo er a tia el teletelel a Belau, ng mlo mo, me, le me, mo mesur, e mo er a ikel rokui el teletelel a kuk Belau er kid. E ng mo er ngii a omengat. Sel kot el klou el part er a omengat a omelim el rong. I see. Me a grandparents, me a parents, me a friends, me a ngka el ngalek a 6 months old e witness er a omelim el rong. I see. Or 6, you know what I'm saying? Me ng a kumdasu e ng kmal ungil a omesaod er ngii, ng di ng kired, ng kiriu el lengelakl er tirka el remurt er a beluu. I see. Le ng kired el mo start er a parents. Ak kora di mo er isei e ta er a de witness er ngii er a every time sel mo tskar er a omorael el mei e kemiu el tuchakl er a stoang el mechar a six pack. I see. E a ngelekem a dengchokl el orrenges er kau, omes er kau. E a term el dousbech er ngii a mekngit el term. Me se ak kmal skar er ngii, se ak kmal kuk skar er tir, kau me a teblo er a biang el mei. I see. Ak kmal ungil a renguk er kemiu el mla nguu tiang. Le a omngar tiang e ke ngar tiang el mo er a next, e ngar er a next el mo er a next, e ngar er a next el mo er a next, e a lsiseb e kede witness er a sel ngak a mla er sel conference er a rokui el Belau. Kede witness er a Belau el mla telkib el out of hand er a. E sei a kmal kumdasu er a mental health. Kede witness er a rebebil er kid el di mong e diak el lmuut el mei. I see. Ak di kmo el uaisei e ng di ka me de bo er tia el, aika el program er kemiu, mo er ngii a omelibel el chelitakl. Aki mo er ngii a contest el omelibel el chelitakl el uase ngera mo ungil el chelitaklel a mental health. PGT, yeah. Palau Got Talent. Yeah, I see. Palau's Got Talent. Yeah. Sei a ta er a mo er ngii, a deadline a kluk el ongeim el ureor. Telkib el after aika el art and, I see. Yeah, prize 500 el kluk. I see. E mo choitaklir sel sils. El mo llechukl el chelitakl, el chelitakl er a Belau. Yes, yes. Chelitakl er a Belau. Tia ungil tekoi. Te ngar er a kora mo mengedecheduch el omekeroul a uldesued er sel sils er a 24. Oh, oi, di program diak a kora guest speaker el mo. Aki mle start er ngii e rubak el kora di mle program, ng di ng betok a invitees er kemam. Me aki mo meruul er a program el mo ready by tomorrow. Mo er ngii a mo open er a program, me a kora, me aki kora ultuil er a rechad er a Ministry er a Health. Me ngike el kuk ua el chief er a behavioral health el me a lechub e ng tirke el oungerachel aika el program a bo el tobed el saod el mo ungil er a buai me bo el bleketakl. And then e ngar er ngii a re guest er kemam el aika el rechad er a Olbiil me a rubekul Belau. Me ng sebechir el di me dengchokl e kuk orrenges el mo el mong e sebechir el mekiis e kmu sesei el kirel a program. Mo er ngii a open mic, for example. Yeah, open mic. Oh, I see. Yeah. Ke soal el mo kmu sesei, mo kmu sesei. Uaisei. Ngar er ngii a open mic. A kumdasu e ng dirrek el klengeltengat er kemam el ngar tia el obengkem. Me lokiu tia el program e kim invite er kau el kuk mei. Uaisei. One er a speaker. Join e de kaingeseu. Diak, ngak a kurrenges er kemiu e ngak a nekong a ta er a tekoi, ng di ngak a bo offer tia el mo er a beluu. Ng tia el TV er ngak. Uaisei. Tia el TV er ngak, TV er tirka el ngelekek, me ak mo ask er tir me te mo live stream er ngii. Amen. Er a 24. Uaisei. Tia klou a belkul el mo er a rokui el parents el. Uaisei. Me ak bai offer el donate er a tirka el buik me mo sebechir el Le kom te record er ngii, me a uriul el klebesei e kede orrael er ngii, Pastor. A TV me a ngar er ngii el Belau me a rechad a sebechir el kuk tirke el mo diak el sebechir el mei. A show a bengak a oumera er tia el cheldecheduch el dosaod er ngii er a remerek el chad er a Belau, so I will show up. I see. Diak el question er sei. Ng di ng ultebechel el mo er ngii a slot er kau el mo mengedecheduch el dirrek el ta. Kuk di me kmo sei. So me mo part er ngii in the film. A dirrek el El a ta ngar er a skuul el rokui a mei er a Belau, a ta ngar, te mla invite aika el rokui el skuul. El aika el schools a base er a ua public schools, a te mo base el uase te ngar er tirke el sebechir el mei me te kuk di mei el okedei el bung, e mo through er aike el sel te nguu a, we call it passport, te nguu a babilngir e mo er aike el services, e which a rengalek a diak el sal. And then e sel bo lemerek, e te nguu el mei el uase ak mla mo through er aika kid el services el mo medengei, and then e te nguu a bilel me a gift er ngii. And everybody, me a remeklou el chad a bo ng dirrek el mo er ngii sel torak el kora mo er ngii seng, oi. Sel torak el ngar er ngii a omelai. Se kuk di mo er a redil. Se mo er a redil, me a omelai el blood pressure, me a other things. So, aike el public health a me. Uaisei, a rechad er a public health, a rechad er a Ministry of Health and Human Services a kongei el me aike el rokui el program er tir el me join er kemam er a se kid el Monday. Good. Diak a kora beot el tekoi a dosaod er ngii, ng di meringel el tekoi a doruul er ngii. Me sel debo do a bang e dosaod a se, me kede mo mekerang a ulis el meringel el tekoi. Le ng a chad el ngar er ngii a secherel a, diak secherel a bdelul, secherel a bedengel er a ultuil er a mekngit el kar. Me a Jackson Henry a uase ng kired el change er a uldasu el mo kdekudel el kar. Kengau el kar. I see. Le mekngit el kar a sebechir a chad el define. Tia kid el diak el mekngit e. I see. Mo diak dodengei el uase ngera kede kmung. Sel debo er a ua ikakid el tekoi, ng diak sebeched el kuk mo mesaod er a rengelekem el uase, tirka el ngelekem me ngak a di se mesaod er a rengelekem. I see. A kumdasu e se kid a bai el kired el mekengii. It takes a village, you know. To care. Oh, and then it takes individual to care. I see. Yes. Se er a dengar er a rubekul Belau a kurrenges er a cheldecheduch, especially tirka kid el omtek el elite. A kumdasu ng diak a ua tir el sebechir el mo dechor e kmu melemalt el tekoi el mo er a rechad er a Belau. Kede blechoel el karuruul me kede di uase a becherel a melekoi er ngii el ngelekel ngii e sei kid a kulengit me mo ibekii. Kmal kired el mo ibekii, Pastor, ng diak di le ka meruul, ng kirel everybody a mo. I see. Do a re councilor me a rokui el chad a osisechakl er kid el uase se kirel mo iubek. I see. Le rengeleked a I see. Ka bo er a data a kmal danger. I see. I see. Uaisei, tia el tekoi el uasei it takes a village to care. Kmal kirel ngar er a reng, sel mo olengeseu. Le ng alta ng mle, kmal mle mekngit a rengul a chad, e kede dulii a kmal ungil tekoi el mo er ngii, ng mlo diak loruul sel mekngit el tekoi el soal el mlo meruul er ngii. Klou a ultutelel aika el ngeso, el cheldecheduch, me a ungil omelekoi, me a ungil ngeso, alta ng mle kirel me melai er a spring el meringel a bdelul e kede di milengedecheduch er ngii el mo ungil. El ak relate el mo er sei kid el 775 talk. Rubak, tirke el call er a 75 talk a it's all about relationship. El lead el mo er a mekngit. Me ng a lebebil er a taem a pastor a mla ta er a certified el oba sel dengua. Ng uase Beni, a lebebil er a taem e ak di mengedecheduch a chad a sei, ng mo ungil e pastor me chiu. E a lebebil er a taem e ngka el pastor a mo follow er ngka el chad el all the way el mo er a hospital. So, ng kakerous, kmal kakerous, ng di sei kid el bltikerreng el mo oba loureor el mesumech a klengar, me a lechub e ko olengeseu er a chad el blak a rengum, le ng betik a rengum er a chad el ng diak el necessarily ng chedam. E kid el rokui a medengei el uase ng di ngar er ngii ngike el ta er ngak el melakar, ngar er ngii ngike el ta er ngak el kmal melim a rrom. Me ng that's how we help each other. Le kede mle uaisei er a ngar er a mong. Sei kid a kirel doluut el olekiis er ngii, el aikid el mo lekoi el uasei. Dolekiis er ngii me kede mo chimo el beluu el aware el uasei tia kid a kengau el kar. E tia kid a klungiaol el obo er ngii, e ng sebechem el omelemiu a ungil klengar. Uaisei. Uaisei. Sel omdilii e Oraidung a dirrek el kmal ungil el kmo se it takes an individual to care. Diak el, it takes a village. Ta me a tang a kirel mo omekerreu. Uaisei. E sel bo el ta me a tang a omekerreu, e ng sebeched el ngar er a chimo el basio, e kede mesang a mtechir e besul, e ngii kid el chad a kot el mekiis. A kot el mekiis. Me ng mo er ngii a chad el aware er ngii, e. A kora melatk er a ikel bebil er a data el tilobed er a sel forum er a rubekul Belau. El tilobed er a toktang er a behavioral health. A rengalek er a elementary school a mla mo melai aika el mekngit el kar, aika el kengau el kar. A le do, el a dousbech er a tekoi el kengau el kar. Kengau el kar. A lsekum ngike el ngalek er a skuul a fifth or sixth grade, e mla muchel el melai er ngii. E a lebo er a high school e ng mla mo a ngerang a teletelel a klengar er ngii. Kele lak el llemelemii a high school. Kele lak el llemelemii a elementary school. Me a lsekum e ng kede cherellakl, e ng mo tiang el tomall a klengar. Ng mla mo kired el ouedikel el kirel osebechakl. Sel bo douedikel el ta me a tang el ouedikel el kirel osebechakl. Le ngak a oumerang er a Oraidung el kmo se a peer pressure a imis el mesisiich el mellach er a chad er a ikrel a blai. E? Ng ngar er ngii a omellach er a blai. Kede kmal kmo a ungil tekoi er a rengeleked. Ng di kora mo lotkii a ngelekam er a ngar er a elementary. E a Juliet a olisechakl er ngii. Se ng diak a teacher a dilu el mo ngerang. Sel klisichel a tekoi el delii a sensei. E a Juliet el sensei el dul er ngii el kmo ua se ngak e rungulak a sensei. Ng mo medechel a delal. E ngike el chad el ngar sei a kuk a influence er a ngelekek er a lmuut el ta er a tekoi. Me a influence er a ikrel a blai a imis el mesisiich. Me kede mekerang e sobecheklii tiang a lsekum e ng diak el kid a mo dmak el oureor el kirel. Uaisei. Me ng a lebebil, ngak a lebebil a mechitechut el diak el sebechek el di ngak el sobecheklii a ngelekek. Ng kirel ngar er ngii a omengedecheduch, e kirel ngar er ngii a chad el ngar er a ikrel el outekoi er a kaisisiu el tekoi el ngak a obang. E sei kid a kid a mo sebeched el sobecheklii a ngalek. Le ngalek a lsekum e ng mla muchel el melai er ngii er a elementary, e ng kmal diak el sekesekeuii a high school, e ng mo ta er a chad el dechor er a bkul a rael, el kmal di dechor el ngar, di nguu el kauchad. Me a uchul me tia el program a merael a kmo se kede mekerang e mekiis el mo dechor el sobecheklii a uldesuel a chad, a ngalek, me ng diak el bo lemetemall er a kesai el rak er a ngar er a medal. Kede mekerang e osisecheklii a ngalek, me ng mo meduch el nguu a kar el prescribe er ngii a toktang el lolai er ngii, instead er a melai er a kikiongel e ktekudel el kar el mo melemall er a uldesuel, me a telemellel a klengar er ngii er a ikel medechel sils er a klengar er ngii. Tia el program e Oraidung a meral, ng di ungil a ki bo mngai a mekngit el tekoi me a lechub e ng diak el mo ungil el omesaod er a ikrel tiang, ng di ungil a dedak el dmak el kmung a ungil tekoi. E docholt er a omerelled el kmo se kede meral omekerreu e mesebechakl er a rengalek el lorael mei er a ta er a klebesei. E ng ungil a rengrir el oubeluu er a beluu, e ungil a rengrir el medengei el kmo se te mla er ngii a rechad el mle dechor el kirel osebecheklel a klengar er a rechad a uchul me ng ua tiang a beluu er chelecha el sils. Sei a kmal cherrengul, e lengelel a rengmam el olengit el kmo se bo lsebeched el dmak el chimo el beluu el outekoi sel tekoi el dilii a obekul er a Jackson Henry el kmo se lak dousbech er a tekoi el mekngit el kar. Dousbech er a tekoi el kmo se ng tekudel el kar, me lak debo er ngii. Ng kengau el kar, me lak debo er ngii. Bang, e? Ngak a mle blechoel, ngak a mle medal el olemerrak el president er a Mindszenty High School parent. Me a weakness er tia el rokir el tekoi el dechedecheduch er ngii a parents. Ak dirrek el mle oungerachel a rirellir. Me a weakness er aika el rokui a parents. Sel bo el temel a ngelekem el mo er a omelai el kard, me a lechub e ng ngar er ngii a parent meeting, ng diak el parents a mei, ng di one a mei. Me a lebo er ngii a iakiu er a rirelliik, e te di ngoititerir a rengelekir me oititerir tir a kaitebetobed el merael. Ng ngar er ngii sel lloched, ng ngar er ngii a lloched er a delongelel a ukeruulel a ngalek me a by the time el dedu el uase ngka el ngelekem a tilobed er a kurand e merael mei el mla me a marijuana, e kede mo a teter. I see. Me ak kora lotkak e osengak, kekerei el buik a ngelekel a pastor. Ng diak el sebecham el diak ki bo er a ikelesia el chimo el family. A ngkiram el properly dressed, groomed, e dmak el rokui el mo er a ikelesia, me aki dengchokl el orrenges a cheldecheduch. Kede mo mesulang me kekerei el ngalek me meet a medad me a ngerang, e. Ng di ng diak el sebechem el tuobed er sel ikelesia, a lak bo lemerek sel ikelesia. Ng di mlo el mo el kora tilurk a rengud, sel de mekerang a kmal tmurk a rengud er a ikel uaisei. Di sel bo mklou el chad el ua klungek a kmo se tia kmal kirel el mo er tirka el ua Eob me a rengelekir me a ngerang. A lak e a ngelekem a di chelebangel er a Facebook e ke meruul a moruul, diak modengei el uase ngar er a beluulechad a ngar er ngii er chelecha el sils. Me ak mereng a suliu le ng tia kid a deluut el drug a sbak. Me ng kmal ungil a renguk el mo sebechemiu el ousbech er kemam e kede invite er a rebetok el chad el mo. Ng di lak di msend er a rengelekiu mei. Join er a ngelekem le ng sel bo lekora kot el important. I see. Se mdu el ngalek e ng kirem el meluches el uase ng uase ka mistake e bapa. Teacher a di el uase kom. I see. And then, ng ulemuchel sel kekerei el metengel a rael. E ke merael el mo diak a ngera el modengei, e ngii a merael el mo klou a lodengei er a beluu. I see. E a next el lodengelii a peer pressure, a se a demam a diak a ngera el lodengei, me tia el joint. And then from there, e kede kmal mereng a suliu er a kmal ungil program. Soak el kmo se sel kirel tia el mdilii el uase sel omkekerei e ke mle ngelekel a pastor me ke ultirakl a ikel loruul a demam el ke mo er a ikelesia mo mesaik e ak modengei el uase ngera uchul me ak di ngar tiang, ng di ke meruul er ngii. Se kot el klou a ultutelel el mo er a ngelekem. Le ngerang, ng di ua ikau el sel morael el mo betok a rekim, e uasei, mla er ngii a ikakid el ulsisechakl, ngar er a bak er a bdelum, di mla er ngii a ikakid el ulsisechakl me ke mo meruul. Le rengeleked a blechoel copy ikel doruul. Sel mo mes er a rengelekiu e te ko mo sisechekl er a ta el te mlo telkib el mo obirukel, ng di sel they come back to a ikel ulsisecheklemiu el kmal sel bo momtab e ng tekoi er a reng, tekoi er a beltik el reng el bo loruul. Like, a ikakid el molekoi. Ak di nguu a ngelekek er a Baules, Baules a ngelekek. A skua Sebadong. Le ng Hazime kuk chad er a Sebadong a chad er a Katolik. E se er a lemad a demal e ke rubang e ng mlo melim a rrom e mo er ngii el uase ka kirem el mo soldau me a lechub e ke mo er a skuul er a PCC. Decide el mo soldau. The first 3 years e ng ka melim a rrom e di rokui e ikel. After a 3 years e ng mlo remenges a ikel tekingek el kemad me a uasei ke mo er a ikelesia. Me ng mlo er sei kid, e chelecha el taem, e ak mei a renguk el mo medengei el uasei ng kmal Kristiano, oreng er ngii. Me a roruul, me ng a ikel ungil osisechakl a diak bo lriid. Diak bo lriid. Tang mo er ngii sei kid el pressure, me ng a rengalek a mo soiseb er ngii, like, everybody go through the pressure. Engdi sel ngar er ngii sei kid el medemek me a ungil osisechakl, e ng lmuut el back to the, a rengelekem. Me aike kid a kired el olsisechakl el uasei, ng lak di mdu el uasei ngka a diak el sebechel. Mo osisiu el taem e mo luluuch el kirel a ngelekem. Ngii di dolsisechakl. A dang, a ngerecheled a di kmung. Ngerecheled a kmung. Ngii a soiseb, ng kmal ulterekokl el soiseb. Uaisei. Ngar er ngii a rengum dimlak el soiseb a lechub e ng kmal serious. Uaisei. Uriul klebesei e ng kmal. E ngii a me tuobed. Kmal me tuobed. Uaisei. Ngar er ngii a experience er ngak e Jose er a, kid a chad er a parents er a iakiu me a re chimo el buik el ngak a kedelir a ngar er a bab el chad er a United Airlines er chelecha el taem. E aki stuck er a, mle chad er a Olbiil er a Kelulau me aki stuck er a Saipan e ng kmal overbook a skoki me te betok el merreder er a Micronesia me a ngerang. Ngka el chad el operate er tia el mesil me a rokui a stop e kora kmal omes el sei, "Hey, coach." You know, one word. E ng oikak el mo longesechakl er a skoki. A mongesechakl. Me ak mo olek. Uasei, diak a mle kot er ngak er a lilelii me ak understand er kau. Wow. Me continue el meruul a moruul er ngii, you know. Aika di molekoi a ngar er ngii a rechad el kmal mo Diak dolai a credit, ng di ngar er ngii a chad el mo meskau a credit sometime somewhere. Yes. Ng kirel a program er kemiu me bo lebek el taem el mo ousbech er kemam el meruul er tia el ureor, we're ready to do it. Ng di soak el ouchais a kuk teletelel a ureor, $500 prizes, $300, $100 a kuk ikel a remekekerei el ngalek, e. First kindergarten el mo 12, a $75. Ia, aika el mekekerei el skuul a 1 to 12 a, ng uaisei, a $75 me a $100. Ia, melibech a chelitakl a 500. 500. Aikei kora di incentive er tia. I see. Tia el program. Oh. A lak er sel incentive a 300 el kluk el worth a school supplies a mo er sel skuul me ng mle betok a entries er ngii. Oi. Sei kid el entries er ngii. Kumdasu e kede kora meringel el ng di kede mla kora merkii a osengel a beluu el uasei tia klou a belkul el lak debo er ngii me ta. I see. I see. Me ng kemiu el klou el kora meskemiu a derse eru el bung, ng kmo ikel kmal di ngar er a rengmiu el kirel tia el cheldecheduch. Okay. A da bakbong el lorael. I see. Me a kot e, ke mermang er a ulebongel e Oraidung e aki kmal mereng a sulel a TMC. Meskemam a techall me aki kmung a ikel tekoi el kmal ngar er a berredel a rengmam el melatk el meruul el ngar er a rengmam el kirel a teketekel me a klungiolel a klengar er a rengeleked el merael mei. Me a dirrek el sebecheklel a beluad el ta er a klebesei e ng diak bo demetomel er ngii, me a rengodech el chad el bo loungerachel er ngii a rengeleked el cheloit. Me tia el ngerachel me a lechub e ng ureor el doruul er ngii a diak di el ureram el ngerechelam, ngerecheled el rokui el mo dmak el kaiuereked a chim, e mesang me kede sobecheklii a uldesuel me a rengul a ngalek, e dirrek el osisecheklii a uldesuel me a rengul a ngalek el mo meduch el melai er a kar el lolai er ngii, el lekedmeklii a toktang, el diak el sel ngar er a ikrel a ikel el diak el dung a toktang. Me ng ngar tiang e aki kmal mo mereng a sulem, e mereng a sulir a rokui el chad el orrenges, me se bo lsebeched el diak dekebard, me a lechub e de kora kerur, me a lechub e di debecherei me di le ngerechelir a kmo te rua tang. Bo le ngerecheled el rokui el mesang e sobecheklii a beluad, me a rechad el ikel ngar er a chelsel bo lemerael el ngar er ngii a budech er a rengrir a ta er a tekoi el ngar er a ikel el proposal er a rubekul Belau a kmo se lak de metom er a budech er a chelsel a beluu. Sei kid a kora soak el dulii el mo meruul tia el rengak er chelecha el sils. E bo lsebeched el kaiuereked a chim el sobecheklii a beluu el ngar er ngii a mera el budech el ngar er a chelsel a beluu. Ka bo e. Sulang. Isei. Di lmuut el mo er a ikel bebil er a activities el mo er ngii sel sils. Pastor a mle betok el mention, kid a mla betok el mention er a re youth. Me ng okiu tia el program e a rengalek er a skuul a mekekerei el ngalek, a mo lmuut er a seniors, PCC. A sebechir el okiu tia el essay contest, artwork. E sola oltak a uldesuir a perception er tir, awareness er tir, el kirel a tekoi er a mental health. El uasei it takes a village to care. E a debo er a rengalek er a skuul e ng sebeched el mo counter sel uasei it takes an individual to care el ngar sel kuk level er tir. Osisiu el taem e ng mo er ngii a walkathon. A mo er ngii sei kid a last el activity. I see. El mo er ngii er a omuchel er a 5 PM. E kede di ngar er a Ernguul Park, e merael el mo er a Mitok er a hospital, e lmuut el mei. Sola PCC, kede ngeltengat el dirrek el mo er ngii a tengtol er tir. E ngar er ngii a rechederir el mei, el kuk mo mesaod a tekoi er a continuing education, ngar er ngii a soal mo er a adult high, aike el bebil er a services el offer a PCC, a kmal mo available er sel sils. Me aki kmal ngar tia me a encourage er a rechad el rokui el uasei member er a. E sola el obengkel aike el bebil er a sponsors er kid, e de kudmeklii tiang, e diak lokol di mo ungil er kid me a rengeleked er a ta er a klebesei. I see. Okay. Ka bong e. Ak nguu tia el techall e kmal mereng a saul tirke el chad el mle tune in el mei er tia el program. Osisiu el taem ak kmal invite er ngii di el chad el soal el kuk me mes el uasei ngera ngar er ngii. Alta ng kora dimlak el mlo ngar er a rengul, ng di a lemei e ng sebechem el ngosuir me a lechub e aki nguu el mei er tia el program me ng mo sebechel el mo medengei el uasei ngera aki mo ruul. Ng klou a ultutelel sel lebes aika el services er kemam, le kemam el chad er tia kid el advisory council, kemam a di chad er a beluu el ua ikemiu, diak kim ududel me a diak kim. Aki di meruul aikang el melisiich tia kid el program er a behavioral health. Sei kid a kmal moktek er kemam, me aki kmeed el 13 el chad, osisiu el taem e kemam el tedei a ngar tiang. E aika kid el ki moruul a dirrek el kmal ngar er a rengmam el mo er a beluu, le ki di volunteer e meruul aika el ureor. Me aki kmal olengit er kemiu el uase bem partner er kemam. Bem partner er kemam e el tang sel kuk ngar er ngii a uldesuem el ungil uldasu, e aki kuk nguu e oureor el kirel. El chelecha el taem ng ketengam el me tuobed el di chad er a council, a ngar er a mong e sel loruul aika el program e rubak e te di chad er a obis a meruul e kemam a support. Ng di tia ki bla ki mnguu el nguu a somam el own er ngii. E somam el nguu el mo er a community el uase bom own er tia el ureor. Diak el ureor, diak el di el chad er a hospital me a diak el ua chad er a behavioral health. Kid el rokui sel bo dedak e mo betok a ungil uldasu, e mo mekedmokl a ureor el kirel tia kid el chelebangel er ngii, el di ua aika el tekoi er a ngar er a mong. Sel bo er ngii a tautediu e kede bek el chad el mong. E sei a ngosuir a tekoi. Sei kid a kmal soak el ouchais er ngii el uasei. Mei, alta ng ngar er ngii a mle meringel a uldesuem, e omei e mongedecheduch er a techang e ng kuk mlo kebekakl a uldesuem. Diak el necessarily ke mei el nguu a dirrek el sel omei, e sel bom through er aika kid el services er kemam, e ke merael el nguu a chelecha el bilem, me a team, el ika kid el part er ngii. El chelecha el taem aki ua, aki ngar er ngii a sesei el ududam, me aki spend, ng di osisiu el taem e ng kmal somam omei. Sei kid a moktek er a tia kid el Mental Health Awareness Month. Me ak ulengit el uasei stop by er a ngii di el taem er sei kid el 9:30 el mo 5 o'clock er a Monday, September 24, I mean, November 24. Ko kmal mesaul. Tia el mlo merek el Sunday, a ringel a kuk el mlad. Me ng, le kora ukulker er sel uasei ng bellemakl el klengar, you know. Ng kot el ungil tekoi a chad el ngak a kot el kekerei er a blimam a 25 a kik. You know. Me ng, a kumdasu ng ulemuchel er isei kid er a kim kekerei, me kemam, ngak a kot el ta el lemad. El chad er a blimam. I see. Ulekum kede protect er a rebek el chad. I see. E ng sebeched el dmak el kiei el rokui el mo dersokui a. Amen. I see. Kid a sioning er a kodall el ngar er ngii er a Belau er a tedobech er ngii a mental problem. I see. A kumerang el uaisei. I see. Kekerei el buik, kede di, ngak a, tia el bla, tedobech er ngii a bla er a news me. I see. A di diak el kirir el mad e mad. Me ak kmal mereng a suliu le tia kired el kasebechakl er ngii, Pastor. I see. Ng ngar er ngii a mental health, ng ngar er ngii a, kid a kot el betok a rechad el kirel el sobecheklid. I see. Di ng, ak soak el mo teru er tir e stress el uasei ng omuchel er a blim. It takes an individual to do this program. Diak el sebeched el di mo me kede mla spring er kid e mngar er a mo walkathon e mo kairired, that's it. Ng kired el make sure a Belau a doltii el mo se er a ngar er a mo er a Belau. I see. Alta kede milim a rrom e mekerang, di a rechad er a blid a mle betik a rengrir er kid. I see, mle kaukerreu. Ng dimlak a nani er kid. I see. I see. Ngka a mle babysitter, ngka er a chelsel a babysitter. I see. I see. Ng kired el mo kaingeseu me ak kmal urge er a rebek el chad, November 24, e ng omuchel tia el program er a Ernguul. Yeah. E a lsekum ke ngar ker e kora ngar er ngii a kerim, ng soam el mo medengelii, e ak olengit er kau me mko er tirkang, 775 TALK. A TALK ke di mo er a dengua er kau, e. TALK. Me a lechub e mkedmokl a mo er a mo diak el mekngit a, yes, me a kau tirka. Me a kumtechei er tir, omtechei er tia el blai, e kmal mereng a suliu er tia el kekedeb el program. Ng ngar er ngii a bebil er a tekoi el mekekedeb e ng di meklou a belkul. Tia ta er a kmal klou a belkul, me ak mereng a suliu el volunteer. Volunteer el tekoi a rechad er a Belau a di kinrokosir a irechar el mei. I see. Ng bo lsebeched el volunteer el rokui. E de sa beluad me lak el sal ourius el mo er a mekngit el kar, a kengau el kar. Kengau el kar. E tirka kid a mla oteklii a omerael me de support er tir, me rengud el support er tir. Ak mereng a sulel a chairperson er tir er a, el ak mo er sel mera el ngklel, Elenita Benny Brel. A vice a Jose Ise, e kid el rokui a di medengelii a Pastor Baldu Sandarion el mlo olengeseu er a remekekerei el chad er a beluu er a Belau. E kemiu a kmal mesaul er tia el kekedeb el program er kemam, me tia bo kurrael er ngii el mo lmuut er sel sils. Okay. Kmal mesaul. Me kom sulang e mechikang, e a klengetengat el eko er kid el rokui, e dotekangel e de bo er a Ernguul Park. Kom kmal mesaul, tedei. Kmal mesaul. Sulang. Sulang, rubak. Sulang. Sulang.